Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia Vercolin MR YouTube channel-ona, dema ripengrang da·alde na·sona matching-ni gimin aganatna am·enga. Da·ode matching mo, matching-ko an·ching weekly maidake maintain ka·gen. Da·ode niatbo na·song mo, anga skanggipa na·sona dashboard-ko mesoatchengna, ia dashboard-ko click ka·atna anga. Da·ode angade, nibo mo, iako nibo. Week 85-niko nibo mo. Branch 1-osan angade 699 business volume donga, indiba branch 2-de dongja. Indiba incentive-de dongskane. Da·ode anga iano click ka·atgen. Iano click ka·emingna income-niko click ka·gen. Ia sales incentive-ko click ka·gnok. Nibo incentive-de dongska mo. Maini a·sel iara dongana. Da·ode na·song niatbo, iako branch 1 aro branch 2-niko niatbo. Ia BFVR1 aro ia BFVR2-ko niatbo mo. Da·ode branch 1-ode angade mamung advance ong·e dongsogiparang dongja. Ian advance ong·sogipade branch 2 donga mo. Branch 2 9787 mancha advance ong·e dongenga mo. Da·ode angade branch 2-de mande gital donatna nangjaenga mo. Angni team-ni member-rangba donatna gita nangjaenga ichibakde angnade. Jensalo ichibak donatgen mo, branch 1-o. Unon angnade incentive-de ong·kataia aro matching incentive-de mo. Indakesan ong·aia. Jensalo na·song advance mo, ichibak branch ge·sao advance ong·e dongenga. Unode na·songde branch ge·saode dona nangjajok, branch ge·sachibaksa donataiabojok. Da·ode angade branch 2-de 9786 mancha advance ong·e dongaba mo. Uni kride angade kam ka·na nanggipade, ba downline donatna nanggipade, ichibaksa donatna nangaia aro branch 1-osan. Unon angnade incentive automatically ong·katbaignok mo. Nibo anga baita ong·katbaa, dedike mo, dedike ong·katbaa, bang·ade bang·ja, indiba na·sona mesoatna example-na gitasan mesokataenga mo. Jensalo angni team member-rang kam ka·anggen, angaba gital gital mande man·genchim ong·ode, unode income-de bang·baia mo. Aro na·song darang company-ba lifetime na·song sponsor-niko kamaina gita man·jawa mo, earning ka·na gita man·jawa. Na·song sponsor-niko niatbo, direct sponsor-ni one time-san on·aigen na·songna gipin company-rang mo. Baita on·gen, 125, 200, 300, 400, iarangsan on·aigen. Indiba, ia company-ode nang·ni, ia company-o bakrima baita bilsi, bilsi 2-ba ong·kan, bilsi 3-ba ong·kan, nang·ni direct sponsor-nikode na·a income ka·e dongna gita man·aia. Baita 10% mo, 10%. Chanchichipe nang·ni downline 10000-na bia income ka·enga mo antio. Unode nang·na 10%-de bini 10000-oni ong·katbagen mo. 10000-oni 10%-de baita ong·katgen? Chanchite nibo baita ong·enga mo. Indake ong·kataro mo. Unigimin ia company-de gipin company-rangara dakgipa ong·ja. Changsan on·tilongeba on·atgipa ong·ja mo. On·stonggipa ong·ja ia company-de. Changprakniko na·a 10%-de man·gen. Nang·ni downline-rangni mo, nang·ni downline-rangniko na·a incentive-ko man·gen. Aro unbaksanaba nang·ni direct sponsor ong·genchim ong·ode, nang·ni direct sponsor-onikode na·a 10%-kode weekly cha·na gita man·a mo, income ka·na gita man·a. Ne, uasa ia company-ni benefit-de. Unigimin na·song gisik nangja dake dongnabe mo iano. Iano join ka·emingna indin galchipe donabe. Downline tarina joton ka·bo, sakgnisan nanga mo. Na·a sakgni tariatgnok, Jakrao saksa, Jakasio saksa, branch 1-o saksa, branch 2-o saksa mo. Aro uamangba, nang·ni branch 1 aro branch 2 donggiparangba sakgni gni an·tangtangna donrikangaigenba gimikan mo. Uade mandatory. Indaken mandatory ong·a. Indake donangde, donangde, donangde nang·ni ka·maode mandede a·pripra mo bang·anggnok. Na·a saksa sanchim a·bachengode, na·a saksaoni sakgni donajok an·tangni Jakra Jakasio mo. Nang·ni jak samsachi ge·sa donajok, aro jak samsachi ge·sa donajok. Aro nang·ni donatgipaoniba aro indake donangde, donangde, donangde bipekde bang·aiaba mo chekside. Ua indakesa network marketing-ni kamde mo. Indakemingna na·song darang gipin company-nikoba indakgipa opportunity-kode man·jawa mo. Level income, direct sponsor income, gipinrangko niatbo mo baita. Level income-ba haida one time-san ong·aigenba mo. Aro na·song direct sponsor-koba niatbo one time-san ong·aigen. On·stongeba on·ataia, 100, 200, 300, 400, iarangnasan on·stongeba on·ataia. Indiba ia company-ode na·song lifetime mo. Baita ia company-o na·a, ia company tanga bilaka, baitana network marketing ka·e dongna man·a, inditan na·a 10%-kode nang·ni direct sponsor-oniko man·gen. Unbaksana nang·ni downline-ni downline-rangni income-koba na·a ra·chake dongna gita man·gen mo. Uan nang·na incentive, matching incentive-kode 20%, 20%-ko na·a man·gen ne. Uni gimin jajrengna gita nangjawa. Jensalo na·a nang·ni branch 2 advance ong·e dongaha, unode nang·ni downline donatna nanggipade branch 1-chibak donataibo mo. Unon nang·na incentive-de ong·kataigenok. Iasa weekly capping-ni value-de mo, weekly capping-ni value-de iasa, uni gimin na·song nigrike kam ka·bo mo. Branch 2 donatna nana dondamatnabe. Jensalo branch 2 advance ong·e dongaha, unode na·a branch 1-chibaksan donataibo ne. Unon nang·na income ong·kataigenok. Jensalo na·a branch 1-chibak batangaha mo, advance ong·e dongaha nang·ni business volume, unode na·a branch 2-chibaksa donataibojok. Ian dakesa kam ka·na nanga ia company-ode, ia Go Healthy Marketing Direct Selling Industry-ode ba network marketing-ode ne. Dakemung iasan ong·aigen ripengrang, sakantikon mitela.